Ko Maître Aziz. Ko ɗum ari ɗon ka gare routière? Ko menen halfina gare routière no, chef de ligne centrale ka gare routière Daaka ɗo. Ok. Ɓe humpitike ka Fuure yiyaa ka gare routière ɗo. Ko noni ko humpiti ɗon ko gaso ɗon sendirude amen? Ko no woniri. Menen ɓaa weeti bimbi ɗo, ɓaa men ari ɗo golle e 6h30. O debbo ko ɗo o ari, o daaki. Ko debbo mo hakkille mum sotti. Donc, ɓaa o ari ɗo, tigi tigi on, tawi mo beɗi, o alaa problème. O daaki ɗo, men tertii mo ɗo. O fittay ɗo haa moƴƴa jes. O fittay gare routière on, o fittay hangar on ɗo haa moƴƴa jes. Kono non ko mo hakkille mum sotti. Donc, men tertii mo ɗo. E woɓɓe chauffeur ɓe goo, e menen, men okkoray mo kenente. Walla newnani men ko meɗi feere mum wo. Haa hannde bimbi ɓaa men ari ɗo. Men ari men tawi debbo on feƴƴini. Ɗum ko telen 6h30 mi woni informé mon ɗo. Donc, ɓaawo feƴƴini, men noddi lamɗo amen, men ka bureau gaɗa to, ɗum ko banque. Men informi banque. Banque men joni yo men habbo mo. O informa police on. Donc, ko haa ɗon tawɗon men ni. On sonnaajo ɗon anndi on woni innde makko e ko on to jeyaa? Bon, min en personne, mi anndaa innde makko. Kono non, miɗo nana woɓɓe no wi'a mo Jaara, mi anndaa si ko non tigi tigi on innde makko, maa si wanaa. Ko tabiti kon ɗo, kon no wonaa noddireede ɗo? Na? Kon no wonaa noddireede ber ko wonnoo ɗo kon? Miɗo tañini, mi nana woɓɓe no inna mo Jaaraay. Waawi anndude ko honto e kamɓe mo jeyaa? Bon, ɗum kadi mi hemputike bimbi ɗo kadi quelques informations wondema ko mo Leeluma. Min ko Hadiyatullahi Jallo maaketee. Daaka de wonɗen ɗo. Menen o wari o tawi men ɗo. Ila wari o tawi men ɗo. Ka ɓaawo otowal ɗa o woni e waalaade. O yahay o jinndoya ka nder maakiti. O ƴoogana yimɓe ɓen. Ɓe yoɓa mo 1000 francs, 1000 francs. Si woni 17 heures, 18 heures o arta o waaloo ɗo. O waaloto ɗo haa e 10 heures, 10 heures, 11 heures. O immoo kadi o yaha. So o yehi souvent o ara o waaloo ɗo. Awa, haa e ɗee balɗe ɗo tawi o nawni seeɗa wano ilande ma 4 jours à 5 jours. Ii, nder gare routière ɗo ila Alla hollindiri men ɗo. Fewndo nde o ari o, fewndo nde o ari o fittay. Ɗum ɗo fof o fittay. Fof o fitta o nokka. O waɗa e saaku. Awa, e nder non heccititi hanki on, o ɗojji ɗo o tuuti, o ɗojji o tuuti, haa suka goo ari inni mi wonɗo ka syndicat ga, inni, "Haa," inni, "hannde dey, kawtal maa ɗo, mi anndaa si mo selli." Wiimi, "Ha?" Wiimi, "Hannde o selliraano," wiimi, "Seke hanki mi yi'i mo ɗojja tuuta ɗo, o ɗojji o tuuti ɗo jemma on fuu." On tuma o inni, "Jooni awa, yo mi ndaar no o nawree ka labutaane." Kañum on suka syndicatjo. O inni jooni mo toraade, o yalti o tori haa o heɓi 70 000. Himo inne Alla e Sanngaare. Ɓaawo heɓi 70 000 on, o naɓi mo ka centre de santé. O inni en kaw men iwti ka centre de santé, wiimi awa on heɓi lekki, o inni men heɓi lekki. Mi yi'i mo jogii lekkeele ɗen. Kono e nder ɗen ɗon balɗe on, o waawaali fittude no o woowi fittirde non. Hanki wari o fitti seeɗa, o nokki. O jooɗi o nokki, o ari ka ɓaawo otooje ɗa. O iwli ɗon telen ila ka Fana haa telen ka Alansaraani, o immi, o yehi, o tuuti ka ɓaawo oto ɗon moƴƴa. On tuma o immi, o ƴetti lekkele ɗen, ɓe anndaa ka centre de santé o yaari. O yaari dow ga, on sumaati o arti. Woni haa kadi ka futuro, futuro on juulaama, mi mo ƴettira ni bagaasiiji makko ɗin, o addi ka o waalotoo ɗo, ka taw ɗon himo maayi ɗon. Ko ɗon o waali, ko ɗon mi acci mo jemma. O ko mi ari ka bimbi ɗo jooni, ɓe inni mi wo feƴƴini. Ko ni anndiri mi o feƴƴini. Anndi mo ko honto on kamɓe ko honto? Haa mi nanii hiɓe inna wo ko mo Leeluma. Bappa Allaay non devise man, woɓɓe no ka devise ɗo, hiɓe inne Bappa Allaay. Oya tuma o tappaama ɗo e koyngal, koyngal ngal ɓuuti seeɗa ngal ñola. Ko ɓen arno naɓi mo ka labutaani. O haa ɗon mi anndi. O anndaa innde makko? Jiwo on ko Jaara innetee. Wano duuɓi jelu o mari? Haa o heɓay wano duuɓi, wano 40 haa 50. Wonaa paykun haa ton. Haa musiɓɓe makko ɓen mi yi'aali taw hay gooto. Wano ɓen Bappa Allaayiɓe. Goɗɗo hiɓe wondini mun ɗo no inne Bappa Yaya Salamba Ndari, ko mi ɗaɓɓitu ɓen ɗon, ɓen ɗon nodda Bappa Allaayi humpita ɓe, o feƴƴiniri ɗo ni. Kono jooni o yiiday e ɓe Leeluma ɓen ɓaara ressortissant no woodi, anndina ɓe. Ko haa ɗo mi anndi. Assalamu aleykum.